عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتنم قد طه مطلقا أبدا وما تتاب أصلا في مدى الزمن. منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر بول منه في علني. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن. كتفاه قد عدت قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيانا بما اختتني. الخصائص فاحفظها تكون آمنا من شر نار وسراق ومن محن. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. صلى شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف، صلى شيخنا ورب أرواحنا الهجي ضياء الدين بكر خير رسولهما وفرائهما، وإلى روح مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد شهاب الدين بن سلام القيوبي ورسوله وفرائه.
وذوي الخلق عليهم أجمعين أن الله يتبشرهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم لنا ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة يا لأهل كل خير دافع أهل كل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Bacaannya sampai ini. Falamma raja'tu min qada'i hajji ya. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma raja'tu. Falamma raja'tu. Min qada'i hajji. Ila ma'badi. Kanat nafsi. Mundu zamanin. تشتهي علي رمانا من نحو 20 سنة وأنا أماتلها فلما كانت ليلة من الليالي قالت لي نفسي قالت لي والله إن لم تقضي شهوتي لأتكاسلن في العبادة فقلت يا نفسي اجتهدي وإذا دخلت الإمارة قضيت شهوتك فهانت مني الدفاتة نحو البرية وإذا بشجرة فقصدتها فإذا هي شجرة رمان عليها رمان كثير فأخذت منها واحدة وجدتها حامضة وكذلك ثانية وثالثة ورابعة والنفس تقول ما اشتهيت إلا الهلوى فسرت إلى العمران فوجدت
رجلان في حديقتين فسألته رمانتان فأعطانيها فوجدتها حامضة فأخبرته بذلك وقال لي يا إبراهيم أطاولك النفس على ما تريد والله إن لي 40 سنة في هذه الحديقة لا أعرف فيها الهلوة من الحامض فتعجبت من ذلك ثم سرت وإذا بشاب مبتلى والزنابير تنحش في جسمه والدود يتناثر من أطرافه وهو يقول الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا من خلقه فتعجبت من ذلك وقلت له يا هذا أي بلاء أعظم من هذا فنظر إلي وقال يا إبراهيم نحش الزنابير في الأبدان خير من شهوة الرمان لكنه علم أنك عبد معارض بدل لك الهلوى بالحامض فمشيا علي فلما أفقت قلت له يا هذا حيث إنك بهذا المقام فهلا محلا سألته أن يعافيك من هذه الآلام وقال لي يا إبراهيم هو متصرف في العبيد يحكم عليه بما يشاء ويفعل به ما يريد وكم عبيد صابرون لبلائه راضون لقضائه والله يا إبراهيم لو قطعني إربا ما ازددت فيه إلا حبا فتركته متعجبا من هذه والله أعلم والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام والمؤلف رحمه الله وعلى من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم masih menjelaskan tentang tahdidin nafs wa ahwalis salihin, tentang mendidik nafsu kita dan tentang keadaan daripada orang-orang saleh. Kemarin sampai cerita daripada Sayyidina Ibad Ibrahim bin Adham radhiyallahu taala anhu, ya, beliau keluar haji, pergi haji, kemudian pertengahan jalan kondisinya kedinginan, beliau masuk ke sebuah gua. Dalam gua tersebut ada seekor singa yang sangat besar, bahkan gak dimakan beliau, ya. Sampai pagi beliau bergadang baca Quran. Itu singa memberikan nasihat kepada Sayyidina Ibrahim bin Adham radhiyallahu taala rahimah, kata beliau, kalau seandainya kau bukan tamu aku, maka aku pasti akan sudah makan kamu. Nah, ini setelah itu, falamma waja'tu min qada'i hajji ila ma'badi, ketika aku sudah selesai, setelah pulang menunaikan ibadah haji, jadi sudah kelar haji, ila ma'badi, sampai pulang lagi ke tempat ibadah beliau, kanat nafsi mundu zamanin tashtahi alayya rummanan min nahwi 20 sanatan wa ana umatiluha. Kata Sayyidina Imam Ibrahim dan Adham radhiyallahu ta'ala rahimah,
nafsu aku sudah lama, sekitar 20 tahun, pengen delima, pengen buah delima. Dan saya menangguhkannya. Ini luar biasa ini. Bin Delima Ibrahim bin Adham sudah lama sampai 20 tahun pengen buah delima, tapi ditangguhkan oleh beliau. Falam makanat laylatun minal layali, tatkala satu malam sampai kepada beliau itu, qalatli, maka berkata nafsu kepada aku, wallahi demi Allah, nafsu bicara ini, kan nafsu kita begitu pengennya. Kata ini nafsu bilang kepada Sayyidina Ibrahim, Adham radhiyallahu ta'ala anhu, demi Allah, illam taqni syahwati, kalau seandainya engkau tidak memenuhi syahwat aku, tadi syahwat beliau pengen makan buah delima tuh, itu sudah ditangguhkan selama 20 tahun. Kalau engkau tidak sampai menunaikan syahwat aku, kata nafsunya, la ataka salanna fil ibadati, pasti saya akan sangat malas beribadah kepada Allah. Dan nafsu orang begitu tuh. Begitu orang-orang yang saudara kepada Allah begitu tuh. Dikenal nafsunya tuh. Dia tahu nafsunya. Ya kayak kita kata orang sama kita kan. Ambil nafsu dia tahu gitu tuh. Ini nafsu pengen makan. Ini nafsu pengen belanja. Ini nafsu pengen melihat perempuan kan begitu tuh. Jadi kita udah tahu. Udah kenal nafsu kita tuh. Sehingga orang-orang yang dekat kepada Allah. Dia bisa mengendalikan nafsunya. Ini buktinya saya dari Ibrahim. Dan ada hamba Nabi Allah SWT, itu beliau sampai berapa tahun tuh? 20 tahun tuh. Beliau tangguhkan nafsunya, enggak mau makan buah lima tuh. Kalau kita kan langsung ya, pengen manggis, cari manggis, kayak gitu ya. Pengen ayam bakar, langsung cari ayam bakar. Jadi begitu, kemudian ya langsung tuh. Jadi nafsu pengen, langsung dia pengen. Dipenuhin begitu. Ini ada orang soleh dari Ibrahim. Beliau itu pengen tadi buah delima ditangguhkan sampai 20 tahun. Luar biasa 20 tahun kan apa itu 20 tahun. Pak itu maka aku bilang, ya nafsi ijtahidi. Dia bilang ke nafsu ini, wahai nafsu aku, ijtahidi, bersungguh-sungguhlah ibadah kepada Allah. Jadi dia ngomong apa saja itu, apa nafsunya itu ngomongnya itu begitu, ngomong nafsunya. Nanti orang soleh yang waktu nafsunya yang ngajak untuk berzina, dibakar dari tangannya, dibakar, dia ngomong yang namanya dari tangannya kepada nafsunya. Ya nafsi ittaqillah, ya nafsi ittaqillah, wahai nafsu aku, takutlah kepada Allah. Kayak begitu tuh, saking dia ngomong apa itu, berzina. Saking dengan berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya begitu luar biasa tuh orang soleh begitu mujahadahnya begitu luar biasa mujahadahnya berat. Ini sampai beliau bilang begitu buat nafsunya itu. Ya nafsi ijtahidi, wahai nafsu aku, bersungguh-sungguhlah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita udah bisa tapi belum maksimal nih gitu ya. Udah bisa tapi belum apa? Belum maksimal, belum. Itu kan entar habis ini kita kalah ketan besar kan? Nah, nafsu kita. Nah, ya nafsu itu kila. Gak bisa kita, gak bisa tuh. Aneh-aneh kan Qur'an itu. Dia makan, dikasih makan sama muridnya banyak. Tapi pas dimakan cuma 3 suap. Pas dimakan cuma berapa? 3 suap doang. Jadi enggak menuhin dia punya nafsunya. Cuma ala kadar dia, biar kuat ibadah kepada Allah, itu terlalu deh. Dikasih banyak deh. Makanan itu makanan yang beliau suka. Bukan makanan yang beliau enggak suka. Belum. Ini makanan-makanan apa? Yang beliau suka. Pas beliau makan cuma 3 suap. Kalau kita pas dapat makanan yang suka, bukan 3 sehat, bukan 3 nampan. Wah, cerita kalau gitu urusannya tuh. Luar biasa tuh. Nah, engkaumul lana kul hatta naju'a. Faidha akalna falana nashba'. Itu berarti begitu makan tuh. Rasulullah SAW, kami satu kaum.
yang tidak makan kecuali kami apa? Kondisi lapar. Dan kalau aku sudah makan, maka tidak apa? Dan sampai kenyang. Itu prinsip cara makannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Entah masuk ke rumah, makan nasi padang. Kira-kira baru sebentar, bisa gak stop? Bisa gak stop? Baru makan nasi padang sebentar, bisa gak stop tuh? Gak bisa tuh. Ini 20.000 nih sayang. Sederhana, 30.000 sederhana. 35 gitu doang. Kan mahal. Sampai tapi tulangnya tuh gede isep-isep tuh. Masih ada yang merasa bumbu rendang isep-isep. Tulangnya bentuk begitu modelnya. Begitu ya Allah. Padahal kalau ikutin prinsip makan Rasulullah, kita bakal sehat. Kita bakal apa? Kita bakal sehat. Mahmu kamu nggak ada kuat tangan juga, faida karena para nasibah kita bakal sehat. Fir'aun itu kan umurnya panjang dan nggak pernah sakit Fir'aun. Resepnya apa ini? Dia makan masa sendok doang Fir'aun. Fir'aun tuh resepnya dia sehat Allah kasih. Dia makan cuma sesendok doang Fir'aun. Makanya badannya sehat Allah kasih itu. Karena dia makannya nggak ada rakus, makannya nggak ada. Ada rakus nggak ada apa. Nah, orang kebanyakan sakit karena apa? Makannya rakus, makannya tamak tuh. Jadi nggak dikontrol makannya. Semua dimakan. Donat, gorengan, pizza, apa aja semua masuk tuh. Rendang, gulai, sate, apa masuk tuh. Kebuli, nasi mandi, nasi goreng pedas, macam-macam, nasi goreng gila. Macam-macam. Masuk semuanya begitu tuh. Biangnya penyakit ada di lambung. Itu yang bilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumber penyakit ada di lambung. Artinya apa? Makanan, minum penyakit dan makan itu sumber penyakit semua. Kalau kita enggak kontrol cara makan kita. Jadi kalau kita makan kontrol cara makannya Rasulullah, insyaallah enggak apa? Insyaallah enggak bakal sakit. Sehat Allah kasih buat kita itu. Orang sekarang kan yang lihat aja sekarang. Pola makan yang apa? Yang jelek, yang buruk, yang pada akhirnya membuat orang itu apa? Cepat sakit, pada akhirnya itu orang cepat berada, cepat meninggal dunia tuh. Ya sekarang begitu. Masih muda, udah kena apa? Setruk masih muda. Setruk kan satu, kalau dua truk. Masih muda, umur 30-an kena setruk. Kena setruk 30-an. Pola makannya gak bagus. Macam-macam. Kolesterol tinggi, baru umur 30 tahun, kolesterol tinggi. Asam urat, darah tinggi. Sekarang begitu tuh. Ya Allah, luar biasa. Karena sekarang pada banyak kan, fast food sekarang. Jadi Fir'aun itu umurnya panjang, sehat afiat Allah kasih. Karena tadi makannya hanya sesendok doang. Kita lapar begitu ya, sesendok. Coba entar mangketan dikit doang itu. Enggak aji. Beliau ini begitu ya. Jadi beliau berperang ke nafsunya. Kata beliau kepada nafsunya, ya nafsi ijtahidi. Wahai nafsu aku, bersungguh-sungguh dalam ibadah kepada Allah. Wa idza dakhaltu imara. Kalau aku sudah masuk ke sebuah imar, tempat yang banyak penduduknya, kalau itu syahwat tadi, maka aku akan penuhi kesawat engkau. Dijanji nama Sayyidina Ibrahim. Wahai nafsu, bersungguh-sungguh ibadah, nanti kalau sudah masuk ke sebuah tempat yang pada penduduk, saya akan penuhi kesawat engkau. Saya akan beliin itu, menerima itu. Fahanat min yudhafadatu nahwal baliyah. Langsung tuh, sampai tiba di sebuah tempat yang banyak manusia, banyak orang. Wa idha bi syajaratin. Tiba-tiba dilihat oleh Sayyidina Ibrahim Adham ada sebuah pohon. Waqtasat tuha fa'idahiyya syajaratu rummanin. Dilihat. Langsung dia tuju ke sana. Dilihat pohonnya, pohon delima. Alaiha rummanun ketirun. Di atas itu pohon delima banyak terdapat buah delima yang sangat banyak. Emang lagi pengen kan nafsu itu? Nafsu Sayyidina Ibrahim Adham pengen makan buah delima sudah ditahan sampai 20 tahun.
fa'akhadtu minha wahidatan. Maka Sayyidina Ibrahim Adham langsung ngambil satu buah doang dari buah delima tersebut. Fa'wajadtu hamidatan, pas dimakan asam. Wakadhalika thaniyatun wa thalithatun wa rabi'atun, pas makan yang kedua sama, buah delimanya asam. Makan yang ketiga asam lagi, makan yang keempat asam lagi. Nah, komplain nafsunya ini, kan nafsunya pengen yang enak, kan nafsu begitu gitu kan. Padahal buah delimanya udah dapat, tapi pengen yang apa? Yang enak tuh nafsu gitu tuh. Wan nafsu takulu, nafsu langsung bilang ke Sayyidina Ibrahim Adham. Berantem nih dia yang saya main nafsunya itu luar biasa. Ada nafsu kepada Sayyidina Ibrahim Adham, mastahaitu illa al-hurwa, yang saya pengen yang manis. Allah, orang atas nafsu. Kayak begitu ya. Tasirtu ila al-umrani, kata Sayyidina Ibrahim Adham, langsung saya jalan ke sebuah tempat yang ada penduduknya. Fa'atu rajulan fi hadiqatin, aku mendapatkan ada seorang laki-laki di sebuah kebun. Fasa'altuhu rumanatan, maka aku minta kepadanya sebutir sebuah daripada delima. Fa'a'taniha, maka dia memberikan kepadaku sebuah delima. Fa'wajadtuha hamidatan, maka aku mendapatkannya pas aku makan asam juga. Jadi udah pindah ke pohon yang lain, pohon delima lain, diminta kepada seorang yang di sebuah kebun, dipetikin buah delimanya pas dimakan asam juga. Fa'akhbar tuhu bidzalika, aku kasih tahu kepada orang itu tentang nafsu aku. Jadi nafsunya pengen terima yang apa? Yang manis. 20 tahun itu gak ditahan, gak makan buah delima. Pas makan buah delima, nafsunya protes, pengennya dapat buah delima yang manis. Pasti makan asam, pasti makan asam, pasti makan asam. Protes nafsunya dia, aku pengen yang manis. Itu nafsu begitu, nafsu ya. Udah dapet perempuan, kalau bini, pakai nafsu, aku pengen yang cantik. Kan atau perempuan, aku pengennya apa? Yang ganteng, tuh, nafsu begitu tuh. Kalau kan sama aja, kan sama semuanya. Yang penting kan manusia. Sama semua, yang penting apa? Yang paling penting manusia. Yang paling penting lagi apa? Kesolehannya, agamanya ada. Tapi nafsu gak pengen begitu. Nafsu pengennya apa? Yang cantik, yang bersih, yang ganteng, semua tuh itu nafsu. Nah ini demikian tuh. Jadi nafsu itu pengennya tadi yang apa? Buah delima yang manis. Pokok dari langsung laki-laki ini berikan nasihat kepada Sayyidina Ibrahim dan Alhamdulillah berkorahimah. Ya Ibrahim, wahai Ibrahim, tutawikun nafsa ala maturidu, engkau mentaati nafsu yang nafsu pengen. Dipenuhin yang nafsu apa tadi? Yang nafsu pengen, dicariin. No, kita begini nih, kita pengen apa nih? Pengen misalnya pengen ayam, ayam penyet, ayam penyet. Kita pengen pengen ayam penyet, pengen yang pedes sambalnya. Dicari tuh. Kita lagi ngapain tuh? Lagi penuhin kita punya apa tadi? Nafsu kita tuh. Udah dapat, ternyata enggak sesuai yang kita pengen. Nafsu kita apa? Nafsu apa? Asal kalau bagaimana kita kurang enak itu tuh pindah lain tempat lain aja tuh begitu tuh luar biasa tuh yang begitu ya kurang enak tuh situ yang ngomong diri kita juga tuh yang ngomong nafsu kita tuh ada sama apa diri kita besok kita pindah lagi gitu jadi kita udah apa menuhin kita punya nafsu kita tuh kalau besok lagi kita ngomong udah makan aja udah makan aja dan makan protes. Bisa kan ada begitu tuh? Pas nafsu lagi protes, kita bilang apa? Udah makan aja deh. Bisa mulai lagi lagi. Bisa kita gak bisa begitu ya. Kita penuhi nafsu kita tuh. Kita cari kuliner yang enak. Allah. Sekali Allah, dunia ini hanya sebagai panggung sandiwara dan permainan. Begitu. Jadi yang bikin menghiasnya setan. Yang menghiasnya nafsu. Itu kerjaannya beda-beda. Ada setan, ada hawa, ada nafsu. Itu beda-beda semua. Setan itu di luar dari kita. Setan namanya. Kalau kita berkira namanya seperti hawa nafsu. Hawa ada kepengenan buat berbuat sesuatu. Nafsu dan dikerjain. Makanya ada setan, ada hawa, ada nafsu.
Jadi kalau kita lagi maksiat, itu bukan kerjaan setan. Kerjaan apa? Hawa nafsu. Tuh, setan yang kedorong. Biar apa? Ini orang berbuat dosa kepada Allah. Kerjaan setan kedorong. Yang bikin support, yang motivatornya siapa tuh? Setan. Kemudian hawa nafsu yang kerjain. Begitu. Setan begini. Ini jangan ngaji. Capek ngaji kan? Allah belum bisa ngaji. Itu aja sih. Itu setan kerjanya tuh, kita penuhin, kita pengen, itu hawa, kita penuhin disebut dengan nafsu. Jadi kerjasama semua tuh, setan, kemudian hawa, kemudian nafsu tuh. Itu semua, tiga-tiga kerjasama, bikin orang itu terjerumus dalam dosa, dalam berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang pada ngerti, pasti gituin, astagfirullahaladzim. Sudah sadar, nah, ini nafsu, ini sih setan kerjaannya. Ya, itu makanya sama kayak begitu gitu ya. Jadi kayak begitu. Nah, ini kata orang tersebut, wahai Ibrahim, engkau telah apa? Telah mentaati nafsu engkau sesuai yang dia pengen, sesuai yang dia kehendaki. Wallahi, kata ini orang yang jaga kebun tadi, innani arba'ina sanatan fi hadhihi al-hadithati, saya di kebun ini sudah 40 tahun. La a'rifu fiha al-ulwa min al-hamidi. Aku enggak tahu mana delima yang manis, mana delima yang apa? Yang asam. Ya Allah, ini tukang kebun udah 40 tahun di kebun, tapi ini enggak mengetahui apa? Mana delima yang manis, mana delima yang asam tuh. Artinya apa? Dia enggak pernah mentaati nafsunya, enggak pernah tuh. Ya Allah, kayak begitu. Ente tinggal di sini, kan depan baik boleh depan tuh, pasti tuh. Boleh semua tuh. Ente apa ada tuh? Apa pasti dan tahu rasa tuh, wah ini enak nih, ini nggak enak nih, itu tahu semua kan, itu tahu semua dan merasa gitu. Kita belum 40 tahun di sini ya, itu kuliner baru depan tuh. Oh, kita udah tahu semua tuh, kenapa belum semua saya kerasain. Ini orang udah 40 tahun tapi nggak mengetahui mana delima yang manis, mana delima ya yang asam. Nah, saya berakhir kata beliau, pada ajab tumim dalika, aku langsung terkagum-kagum dengan ini orang. Kenapa demikian? 40 tahun di kebun delima, tapi gak mengetahui mana delima yang manis, mana delima yang asam. Berarti apa? Dia gak menunduk kepada siapa? Nafsunya. Kita gak bisa ya Allah, kita gak bisa. Kita bisa, udah enggak, tapi gak bisa apa? Gak bisa maksimal kita. Paling nggak ngurutin nafsu kalau gede bokeh. Kalau nggak punya duit baru tuh nafsu gede kasut. Maaf ya, nggak ada bokeh. Baru bisa tuh. Kita mesti begitu ya Pak. Mesti begitu. Jadi ngelatihnya di dompet kita nggak ada duit. Baru bisa tuh, insya Allah tuh. Jadi ATM kita taruh, dompet cuma KTP, SIM, udah duit sampai duit buat bensin 3.000. Baru kita bisa tuh, bisa tuh kita jadi nafsu kita tuh. Jadi kita masih bohongin nafsu kita. Pas kita pengen apa ya, makanan enak, kita lihat dompetnya nggak ada. Kita nggak nafsu kita, maaf ya, lain kali ya. Ya Allah, luar biasa ya, dikagum tuh Sayyidina Ibrahim tuh. Ada orang di kebun delima, tapi dia 40 tahun gak mengetahui mana delima yang manis, mana delima yang asam tuh. Termasuk tuh, kemudian di jalan. Wa idza bisyabbin mubtalan, ada seorang pemuda yang terkena penyakit. Kena penyakit dari Allah. Wa zanabiru tanhashu fi jismihi, kumbang-kumbang itu, lebah-lebah, kumbang-kumbang itu gigitin badannya. Wadudu yatanazzalu min atrafihi, dan belatung itu keluar dari tubuh-tubuhnya itu. Allah, anak muda Allah kasih ujian penyakit. Digigitin oleh kumbang, oleh lebah di punya badannya, kemudian belatung keluar dari tubuh-tubuh pada badannya, ujung-ujung tubuhnya. Wah, wa yaqulu, dia berkata kepada, dia berkata, alhamdulillahilladzi aafani mimma ibtala bihi katsiran min khalqihi. Segala puji bagi Allah yang telah berikan aku afiat
dari apa-apa yang telah Allah uji aku dengannya banyak daripada makhluk Allah, masih memuji Allah padahal sudah Allah kasih apa tuh ujian penyakit kayak begitu, tapi masih memuji Allah dengan kalimat tadi alhamdulillahilladzi afani mimman tala bihi katsiran min khalqihi fata'ajjabtu min dzalika. Aku kagum lagi lihat anak muda Allah kasih ujian penyakit tapi masih memuji Allah. Qultu langsung dia bilang kepada ini anak muda, Sayyidina Ibrahim bilang kepada anak muda, ya hada, wahai anak muda, wa ayyu bala'in a'zama min hada, wahai anak muda, ujian apa yang lebih besar lagi dari ini? Kau sudah Allah kasih ujian kayak begini masih memuji Allah dengan kalimat tadi alhamdulillahilladzi afani mimma ibtala bihi katsiran min khalqihi. Nazara ilayya, ini anak muda langsung melihat kepada Sayyidina Ibrahim, anak dilihatin Sayyidina Ibrahim anham. Qala, ini anak muda bilang, ya Ibrahim, wahai Ibrahim, nahsuz zanabidi fil abnani khairun min syahwatir rummani. Ini anak muda tahu, wahai Ibrahim, katanya, digigit oleh kumbang-kumbang yang sangat banyak di badan aku lebih baik daripada syahwat pengen makan buah delima. Ya Allah, oh, kita tahu tuh Sayyidina Ibrahim syahwatnya lagi pengen makan apa? Buah delima yang manis. Lakinnahu alima, tetapi Allah maha mengetahui, wahai Ibrahim, annaka abdun mu'adun, engkau seorang hamba yang telah berpaling dari Allah Subhanahu wa taala dengan nurutin nafsu. Berarti kan jiwanya sudah apa? Berpaling dari siapa? Dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Akhirnya Allah tabaddala laka al-hulwa bil hamidi, Allah mengganti delima yang manis dengan delima yang asam. Allah ganti karena nafsu engkau pengennya apa? Yang manis tuh. Engkau sudah berpaling dari Allah, Allah ganti, engkau tidak mendapatkan delima yang manis. Kayak begitu tuh. Yang pada akhirnya bagaimana? Fakhrajtu marsyyan 'alayya, langsung pingsan kata Sayyidina Ibrahim. Beliau langsung pingsan, langsung jatuh, langsung pingsan. Dalam faktu, ketika aku sadar, kata Sayyidina Ibrahim, qultu lahu, aku bilang kepada ini anak muda, ya hada, innaka bihadzal maqami fahallan sa'altuhu an yu'afiyaka min hadzal alami. Wahai anak muda, sesungguhnya engkau sudah mencapai maqam ini di hadapan Allah. Ini anak muda, kasih Allah ini anak muda. Wali bin awliyailah, kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Masih muda mencapai apa? Kewalian luar biasa. Jadi mujahadahnya luar biasa. Jadi ada gak anak muda yang jadi wali Allah? Ada. Ada. Tapi jarang. Ada. Anak muda jadi wali Allah banyak. Nah, apa? Ada. Tapi jarang. Fahallan sa'altuhu an yu'afiyaka min hadhil alami. Maka aku akan meminta kepada engkau an yu'afiyaka min hadil alami, untuk mengafiyakan, menyehatkan engkau dari penyakit-penyakit ini. Pakal dari, jadi dia pengen meminta kepada Allah biar apa? Biar ini anak muda Allah kasih sehat afiat kembali. Apa kata anak muda? Pakal dari, wahai Ibrahim, ya Ibrahim, huwa mutasarrifun fil abidi, Allah yang telah mengatur semua urusan hamba. Yahkumu alaihim bima yasha'u wa yaf'alu bihim ma yuridu. Allah telah menghukumkan sesuai yang Allah kehendaki atas semua hamba-Nya, dan Allah berbuat yang Allah kehendaki kepada semua hamba-Nya. Jadi kita enggak bisa apa? Kita enggak bisa menolak daripada keinginannya Allah Subhanahu wa taala. Kita enggak bisa berpaling daripada hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Kayak begitu ya. Saking luar biasa dia yakin terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Takam 'abidun sabiruna li bala'ihi raduna bi qada'ihi. Berapa banyak hamba-hamba Allah yang sabar menghadapi bala ujian dari Allah dan redha terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Wallahi ya Ibrahimu, demi Allah, katanya anak muda, wahai Ibrahim, lau qata'ani irban, kalau seandainya Allah memotong aku sampai perbagian-perbagian, Allah potong aku, Allah mutilasi aku, mazdatu fihi illa hubban, yang bertambah diri aku hanya kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa ini. Yakin kepada siapa ini? Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini anak muda udah enggak lagi menoleh kepada nafsunya. Fatarabtu muta'ajjiban min hali Ibrahim,
aku tinggalkan ini anak muda dalam keadaan kagum terhadap keadaannya. Sudah Allah kasih uji, tapi masih memuji Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdihi wa fi ni'amihi wa ikafihi mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sulthanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsika. Falaka alhamdu hatta tarda, wa laka alhamdu idha radita, wa laka alhamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya mani'as samawati wal ard. Allahumma ahdina bihudan waj'alna mimman yusari'u fi ridha, wa la tuwallina waliyan siwa, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asara. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Ya dzal jalali wal ikram, ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bersama-sama, subhanallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.